19 ʻi he pō ko eni. Ko ʻeku himi 401 veesi 5. Veesi malanga, ko e folofola Maʻake vahe 2, ko e konga kimuʻa veesi 22. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne ʻutu ha uaine foʻou ki ha ngaahi hinaleta motuʻa. Kaveinga, fakafoʻou ʻia Sīsū Kalaisi ʻo laka atu ʻaki ki he taʻu foʻou. ʻOku lau ko e uaine foʻou, ha uaine kuo ngaohi ʻi he toʻu kālepi fakamuimuitaha ko ia. Ko e kālepi ʻi Palesitaine ʻoku toli tuʻo taha pē ia ʻi he taʻu. Pea ko e uaine ko ē kuo ngaohi mei he toʻu kālepi ʻi he taʻu ko ia, ko e uaine foʻou. ʻOku ui leva e ngaahi uaine kuo ngaohi mei he ngaahi toʻu kuo hili, ko e uaine motuʻa. Ko e faikehekehe ʻo e uaine foʻou pea mo e uaine motuʻa, ʻoku ʻiloa ia ʻi he lahi ʻo e kasa ʻoku tukuange mai ʻi he taimi ʻoku na tuku fakataha ai. Ko e uaine motuʻa ʻoku siʻisiʻi pē ʻi hono fakafehoanaki pea mo e uaine foʻou. Ko e uaine foʻou ʻoku lahi ʻaupito ʻa e kasa ʻoku ne tukuange mai, ʻe mālohi ʻa e ivi te ne teke ki tuʻa ʻa e uaine. Ko ia ʻoku mahuʻinga ke mālohi feʻunga ʻa e ʻaiʻanga meʻa ʻoku ke tauhi ai ʻa e uaine foʻou, ke ʻoua naʻa hanga ʻe he uaine ʻo maumau, pea ʻoua foki naʻa mahua ki tuʻa ʻa e uaine ʻo maumau mo ia. Ko e ʻaiʻanga vai ko e huhuʻa ʻo e Tonga, ko e hohoni. Ko e ʻaiʻanga vai ko e huhuʻa ʻo e Palesitaine, ko e hinaleta kiliʻimanu. ʻOku foʻou ha hinaleta kiliʻimanu ʻo kapau ʻe ngaohi mei ha monumanu naʻe toki tāmateʻi. Fakamuʻomuʻa hono kili. Ko e natula ʻo e leta foʻou ko ia ʻoku kei mālohi pea faʻa fano. ʻO kapau ʻoku lahi ʻa e meʻa ʻoku fao ʻi loto, ʻi he tūkunga ko ia, ʻoku faingataʻa ai ke maumau ʻa e leta foʻou, he ʻoku molū feʻunga ke fano ʻi he lahi ʻa e meʻa ʻoku fao ʻi loto. ʻI he taimi tatau pē, ko e leta motuʻa ʻoku ngāueʻaki ia ki ha ngaahi hina uaine kuo fuoloa taʻu ʻa hono ngaohi. Ko e natula ʻo e kiliʻimanu, ko ʻene matuʻotuʻa ange, ko ʻene pakaka ange ia ʻoku faingataʻa ke fano. ʻO ka lahi ʻa e teke mei loto ki tuʻa, ʻi he tūkunga leva ko ia, ʻe faingofua ʻaupito ke mafahi ʻa e leta motuʻa, he ʻoku siʻisiʻi ange ʻa e tānaki ʻa e anga meʻa ʻoku hao ki loto. ʻOku feʻunga pē ʻa e vaivai ʻo e ivi tuku uaine, mo e uaine motuʻa, mo e hinaleta motuʻa pē. ʻE feʻunga leva ʻa e mālohi ʻo e ivi ʻe tupu ʻo e uaine foʻou mo ha hinaleta foʻou. He ka ʻai ʻa e uaine foʻou ʻi ha hinaleta motuʻa, he ʻikai ngata pē ʻi heʻene maumau ʻa e leta motuʻa ʻi he pā mo e mālohi ʻo e kasa ʻo e uaine foʻou, ka ko e toe mahua ai ʻa e uaine foʻou ko ia, fakatou maumau lōua. Ko e fakakaukau pea mo e malanga ʻo e pō ko eni, ko e feinga ʻa e kau Fālesi pea mo e kau mātuʻa Siu ke faʻo ʻa e uaine foʻou ʻoku malanga ai ʻa Sīsū ki he leta ʻoku motuʻa. ʻOku tui mo fokoutua ai ʻa e kau Siu. Ko hono ʻai ke mahino ange, ko e feinga ʻa e kau Fālesi ke nau faʻo ʻa e tukufakaholo motuʻa, tukufakaholo foʻou ʻoku haʻu mo Sīsū ki he tukufakaholo motuʻa, ʻa ia ʻoku nofoʻaki lotu ʻe he kau Siu. Tukuakiʻi ʻe he kau Fālesi ko e kau ako ʻa Sīsū, ʻikai ke nau fai ʻa e ʻaukai tukufakaholo. Tuʻutuʻuni ʻe he kau Siu ia, tuʻo ua ʻi he uike, talangofua e Siu kotoa pē ʻo aʻu kia Sione Papitaiso. Ngata ʻia Sīsū mo ʻene kau ako, naʻe ʻikai ke nau kau ai ʻi he ʻaukai. Ko e tali naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoku mahino mei ai ʻa e fiemaʻu ke liliu ʻa e tukufakaholo, fakatatau mo e moʻoni ʻo e fononga ai ʻo e ʻaho. Ko e moʻoni ia, he ʻoku hā mei he ongo fakatātā ko eni ʻo e potu tohi malanga ʻo e pō ko eni, ko e konga tupenu foʻou ʻi ha kofu motuʻa, pe ko ha uaine foʻou ʻoku faʻo ʻi ha hinaleta motuʻa. Naʻe ʻikai ke nau loto ke toe kehe ha tōʻonga ʻo ha taha ʻoku ne lau ko e Siu ia mei he lau ʻa e mātuʻa ʻo e tukufakaholo. He ko e tauhi ʻo e Sāpate, ko e tōʻonga lotu, ko e tapui e feohi mo e kau angahala naʻa nau ʻuli ai. Pea mo e tauhi ʻo e lao ʻo e kai mo e ʻaukai, mo e hā fua ʻa e ngaahi tōʻonga lotu ʻo e lotu faka-Siu. Naʻe faingataʻa pehē kia Sīsū ʻa e tukufakaholo ko eni ʻa e kau Siu. Ka kia Sīsū, ko e faʻahinga leta pehē, he ʻikai ke nau lava nautolu ʻo tānaki ʻa e tāpuaki ʻoku ʻamanaki ke hoko mai mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. Kia Sīsū ʻoku fiemaʻu ke fakafoʻou ʻa e hinaleta, ke ne lava matuʻuaki ʻa e ivi ʻo e ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he siasi, ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ha hina foʻou ke ne lava ʻo puke ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA e puleʻanga ʻoku taakoto fakataha ai ʻa e Siu mo e Senitaile. ʻA e puleʻanga ʻoku taakoto fakataha ai ʻa e angahala mo e māʻoniʻoni. ʻIo, ʻi he hako ʻo e kovinānite mo kinautolu ko e muli ki he fale ʻo ʻIsileli. Ko e hina leta ʻa e Siu, ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e Senitaile ia. ʻOku ʻikai ke kau ai ʻa e kakai fefine ia mo e fānau iiki. ʻOku ʻikai ke kau ai ʻa e kau muli mo e kau angahala. ʻO fuʻu siʻisiʻi pango ia, pea mo e uaine foʻou ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia kuo tuku mai ʻia Sīsū Kalaisi. Ko hono fakaloloma, ka ʻikai fakafoʻou ʻa e hina leta ko ia. ʻIkai ngata ʻi he maumau ʻa e leta ko ia, ka ko e toe mole ai ʻa e uaine foʻou ʻoku haʻu mo Kalaisi maʻa ʻIsileli. Siasi, ʻoku mahuʻinga ke tau hū ki he taʻu foʻou mo e hina leta foʻou. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, pea mahino kiate au, ko e hina leta ʻoku ke ʻefi holo ʻiate koe ʻi he taimi ni. ʻOku lelei pē ʻa koe mo e fāmili, mo e maheni, mo kinautolu ʻoku fakatokoniʻaki. Ko ia, kuo fakafoʻou ʻa e hina leta ko ia, filifili ʻa e ngaahi meʻa foʻou ki he taʻu foʻou, ʻoua ʻe monosi pe ʻoposiʻaki ha ngaahi leta motuʻa. Hū ki he taʻu foʻou, ʻikai ke fiemaʻu ke monosi ʻaki e taʻu motuʻa ʻaki ʻa e konga pē ʻo e taʻu foʻou. Fiemaʻu fakafoʻou, fakalūkufua e moʻui, sino, ʻatamai, pea mo e laumālie. Kae lava ke tau tali ʻa kinautolu ʻoku fakafili mai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ofi kia Kalaisi, ko e ofi ki he afe. Kuo pau ke fano feʻunga ʻetau ngaahi hina leta, ʻetau matatali ʻaki e haʻu ia. Siasi ʻo Moʻunga Hēmoni, ʻoku ʻikai ke tau ala fili pē ha konga ʻo e ʻOtua ke ne monosi ʻaki hotau vaivai. ʻIkai ke tau ala toʻo pē ha konga ʻo e ʻOtua ʻoku lelei kiate kitautolu ke fai ʻaki ʻetau lotu. Kuo pau ke tau toʻo kakato ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻene feohi mo e kau angahala, ʻa ʻene keinanga fakataha mo e kau muli, ʻa ʻene tali ke kai ʻa e fanga puli ʻi he mā ʻa e fānau, ka toki lava ai ʻetau kakato fakafoʻou ʻia Kalaisi. Siasi, tau fakafoʻou ʻia Sīsū Kalaisi, ʻo laka atu ʻaki e taʻu foʻou. ʻĒmeni. Fika 10 ʻo e moʻui. Ko e veesi malanga, ko e Teutalōnome vahe 26, veesi 5. Pea ko ʻeku kaveinga, ko e manatu ki he tupuʻanga pea fakafetaʻi. Ko e tohi Teutalōnome, ʻoku fakaʻiloa ia ko e tohi ʻo e lau tuʻo ua ʻo e lao. Ka ʻi he moʻoni ʻoku fakaʻuhinga ia ʻi hono fakaʻuhinga ʻe Mōsese ʻa e tohi ʻe fā kimuʻa, ʻa ia ko Sēnesi, ʻEkisoto, Levitiko, pea mo Nōmipa. Ko e ʻuhinga ni koeʻuhi ko e talatalaifale mo e tutuʻu laumea ki he fānau ʻIsileli he teuteu ʻamanaki ke nau kolosi ʻi he vaitafe Sioatani ʻi he fonua talaʻofa. Naʻe ʻosi mahino pē kia Mōsese, he ʻikai kau ia he hū ki he fonua talaʻofa ʻi Kēnani. Naʻe ʻosi fakamahino ki he ʻOtua, he ʻikai ke hū ki he fonua talaʻofa. Ka ko Siosiua, ko ia te ne hoko atu ʻa e taki e fānau ʻIsileli ke hū ki he fonua talaʻofa ʻa ia ko Kēnani. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻe tuku ki ai ke ne tauʻi ʻa e ngaahi matakali kehekehe ʻoku nau nofo ʻi Kēnani. Pea ʻikai ko ia pē, ka naʻe tuku ki ai ke ne vahe ki he matakali 12 ʻa e kelekele ʻo ʻIsileli. Teutalōnome, ko e malanga fakaʻosi ʻi hono teuteu fakalaumālie e fānau ʻIsileli ke kolosi ʻi he Kēnani, ʻa e fonua naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua ki heʻenau fanga tuʻi. Pea pehē mo hono foaki kiate kinautolu ʻa e fonua ko ia ko Kēnani. Pea pehē, ʻikai ke ko ia pē ka ko ʻene fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei he nofo. Ko e kiʻi malanga ʻo e pō ko eni, ʻoku fakatefito ia he fakahinohino ʻe Mōsese ʻa e founga ʻo e polopolo, polopolo ʻo e ngaahi koloa kotoa ʻi he kelekele ʻo e ʻOtua. Naʻe fakamahino ki he fānau ʻIsileli ʻa e polopolo kuo pau ke foaki ia, ʻa e polopolo kotoa pē kuo pau ke foaki ia ki he ʻOtua. He koeʻuhi ko e meʻa kotoa he fonua ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, naʻa ne fakatauʻatāinaʻi foki e kakai ʻIsileli mei he nofo pōpula. Naʻa ne foaki ai ʻa Kēnani ke hoko ko e fonua, fonua tuʻumaʻu ʻo e kakai ko ia. Naʻe fakamahino ʻe Mōsese ki he kakai ʻa e ngaahi founga kehekehe ʻoku fai ʻaki e polopolo. Naʻe ʻikai te u lave ki ai, te mou lave pē ki ai ʻi hoʻomou meʻa ʻaki ʻo lau e folofola ʻo e pō ko eni. Neongo ia, ko e kātoanga polopolo, ko e kātoanga fononga pilikimi. Kātoanga fononga pilikimi. ʻA ia ko e kātoanga fakafuakava motuʻa. Pea naʻe ʻiloa ia ko e kātoanga lauiki. Ko e kātoanga ʻo e ʻofa tuʻumaʻu ʻa e ʻOtua, ʻo fakafou mai ki he fua ʻo e fonua. Ka ko e uho ʻo e kātoanga ko eni, ko e kakai kotoa pē ke nau maʻu fiefia. Fiefia kotoa. Kau ai e kau Līvai, ʻo kau ai pea mo e kakai pōpula, mo e kakai muli, mo e kakai naʻa nau nofo mai ki Kēnani ʻi he taimi ko ia. Ka ko e kātoanga lauiki, pe ko e Penitekosi, ʻi he fakakaukau ʻa e kau Siu, ʻo pehē ko e kātoanga fakafetaʻi, koeʻuhi ko e kakato e uike taʻu. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻa nau fakamanatu ai ʻa e foaki ʻe Sihova ʻa e lao kia Mōsese ʻi he moʻunga Sainai. Fakamahino ʻe Mōsese ki he fānau ʻIsileli ʻa e faʻahinga laumālie ʻo e foaki. Faʻahinga laumālie totonu ke fai ʻaki ʻa e polopolo kia Sihova. ʻUluaki, ʻoua naʻa faifai ange pea ke hau ki he ʻOtua. Hono ua, ʻoua faifai ange pea ke hiki sila, pe te ke pōlepole. ʻIo, ko e manatu ki he kamataʻanga, ko e tupuʻanga, ʻoku ō fakataha ia mo e loto ʻo ka. Fakamahino mai pē ʻe Mōsese ki he fānau ʻIsileli, ke nau manatu maʻu pē ki he tupuʻanga. Ko honau tupuʻanga ko Sēkope, ʻa ia ko Sēkope ko e tangata mei Sīlia. Ka naʻe ʻi he taimi ko ia ko Sīlia ko e hingoa. Ka ʻi he liliu ʻo e paaki motuʻa, naʻe ui, naʻe pehē ai ko ʻeku tamai ko Sīlia te hingoa. Ka ko hono ʻuhinga, ko Sēkope, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano ʻapi maʻu. Naʻa ne hikihiki holo pē. Hiki mei hē ki hē, hiki mei hē ki hē. Pea taimi ʻe taha naʻe hiki ai ʻo nofo ʻi Sīlia. Naʻa ne nofo ʻi ʻIsipite. Ka mo e momoʻi kakai pē. Ka ʻene nofo ai, naʻe ngaohikovia ʻa ia pea mo hono fāmili ʻi ʻIsipite. Pea fai, ʻikai ke ngata ai, ka naʻe fakamamahiʻi kinautolu he fatongia faingataʻa, ʻaki e ngaahi fatongia faingataʻa. ʻA ia naʻe tautapa ai, naʻa nau tautapa ai kia Sihova, pea hanga ʻe Sihova ʻo fakahaofi kinautolu, pea ʻe fakamoʻui kinautolu mei ai. Naʻe toki fai ʻe Mōsese ʻa e akonaki ko eni kiate kinautolu. Pea te ke fiefia, he ngaahi kehekehe kotoa pē ʻe foaki ʻe Sihova ho ʻOtua kiate koe, ʻa koe, mo Līvai, pea mo ho fāmili, pea mo muli, mo e kakai kotoa pē ʻoku nofo mai ʻi ho lotolotonga. Siasi, he pō ko eni, he kiʻi malanga ko eni, ke tau manatu ki he tupuʻanga ʻo e lotu faka-Kalisitiane, pea tau fakafetaʻi. Naʻe kamata Selusalema, ko e momoʻi kakai, ka naʻa nau fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e meʻaʻofa ʻo e toetuʻu lelei ʻa Sīsū Kalaisi. Neongo e fakatamaki, pea nau mate fau. Taʻengata. ʻI he moʻoni, ʻoku kole kitautolu he pō ko eni ke foaki kakato ʻetau moʻui ʻa e sino, ʻatamai mo e laumālie. ʻIo, ko e ʻoatu ko e polopolo mo e feilaulau moʻui maʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he taʻu ʻoku ʻamanaki ke tau hoko ki ai ʻa e 2014. Ko ʻeku himi 649, veesi 2. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakapunga kotoa pē kuo ʻosi hono fai atu ʻi muʻa ni, ka tapu ke u fakakakato e malanga fika 11 ʻo e pō ni. Ko ʻeku veesi malanga, ʻa e Filipai vahe 2, ko e veesi hono 8. Ko e himi, ko e 633, ko e veesi hono 6. Filipai vahe 2, ko e veesi hono 8. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ʻi he ʻiloange naʻe hā ʻiate ia ʻa e tōʻonga ʻa e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia, heʻene hoko ko e faitalangofua ʻo aʻu ki heʻene mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. He humbled himself in obedience to God and died a criminal's death on a cross. Kāinga, ko e moʻui eni, hangē ko e malanga kimuʻa, naʻa tau fanongo ki ai, ko e Kolose pea mo Filipai. Naʻe vahevahe ko e ʻipiseli ʻa Paula ki he kiʻi kāinga Filipai, lolotonga e taimi naʻa ne nofo pōpula ai ʻi pilīsone. Pea naʻe fiefia e tamaioʻeiki ko eni heʻene moʻui neongo ko e pōpula, ka ko e sevāniti ʻa Kalaisi. Ka naʻa ne fakaʻamu ki he kiʻi kāinga lotu ko eni Filipai ke fakakakato ʻene fiefia, hangē ko e ngaahi ʻulungaanga ko eni fakalau atu he ongo ʻo fakafofonga kimuʻa. Ko e hā e fononga ia ʻo e moʻui ke fononga ai e Kalisitiane ka lava ke nau feʻofoʻofani, ʻo nau loto taha, ʻo nau feʻofaʻaki, ʻo fetokoniʻaki, ka nau feinga ki he meʻa pē taha, ki he laumālie pē taha, ke nau feohi fakataha mo e Laumālie ʻo Kalaisi. Ka ʻi he pō ni, kuo ʻomi ʻa e veesi ko eni ke fai ʻaki haʻatau fakamanatu, hangē ko e fakaʻamu ʻa Paula, pea mo ʻene ʻamanaki Filipai. Ke mou maʻu ʻa e ʻulungaanga faka-Kalaisi, ʻa e moʻui ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku hā he ʻetau veesi ko eni, ko e lea ʻe ua ʻoku fakaʻamu ke tau sio ki ai. Ko e fakamoʻulaloaʻi, pea mo e talangofua. Ko e kaveinga ʻoku ʻomi ke tataki kitautolu ʻaki ʻa e malanga fika 11. Ko e sīpinga ʻo e moʻui fakaʻakiʻakimui. Kāinga, ko e fakamoʻulaloaʻi, lahi e ngaahi lea ʻoku tau ngāueʻaki ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻeku ʻai e kaveinga ko eni, ko e sīpinga ʻo e moʻui fakaʻakiʻakimui. Ko e moʻui fakavaivai, ko e fakamoʻulaloaʻi, ko e fakatōkilalo, ko e hā fua fakamasivesiva. ʻA e ngaahi moʻui, ko e moʻui fakavaivai ne fai ʻe Kalaisi. Ko e fakapālangi, ko e humble. ʻOku taha pē. Ka ko ʻetau ngaahi lea Tonga, lahi ʻetau ngāueʻaki, pea lahi ʻetau hē he taimi lahi. Ka ko hono moʻoni, ko e ʻuluaki tefitoʻi ʻulungaanga eni ʻo Sīsū Kalaisi, lava ke tau mamata ki ai. Mei he taimi naʻe ʻaloʻi ai ki māmani, ko e Pilinisi ʻo e langi. Ka ʻoku ne ʻai kakano. ʻAloʻi e ʻātakai ʻo e manu. ʻI ai ha pilinisi māmani ʻaloʻi ha ʻātakai ʻo e manu? ʻIkai, hūfanga he fakatapu. Ko e fakavaivai ia ne fai mei loto langi. Ko e hala fononga ia ʻoku poleʻi ʻaki ʻe Paula ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ni. Tau sio ko e vakai, ko e ngataʻanga eni ʻo e taʻu ko eni. Kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni ki he fakaʻosi, toe pē ngaahi mōmeniti. Ko e hā e meʻa naʻe mahuʻinga taha ai hoʻo fononga mai, hoʻo hala fononga, hoʻo moʻui, mei Sānuali ki Tīsema? Ko e hā e meʻa naʻa ke ʻiloʻi, hoʻo moʻui ʻoku māʻulalo taha? Ko e meʻa ia ke ke ako ai, pea u ako ai. Hangē ko e tala ʻa e punake, meʻa ke ʻilo pau ʻa e tupu mo e mole. He kātoanga ʻo e taʻu kae fakapale. Ko e taimi eni ke tau sio ki he ngaahi moʻoniʻi meʻa moʻui naʻa tau fononga mai ai, ka tau ako mei ai. Ko ʻetau tūʻuta ki he taʻu foʻou, tau siʻaki e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻaonga, ngaahi meʻa ʻoku taʻeʻaonga. Tau ʻave pē meʻa ʻoku ʻaonga kiate koe pea mo au ke fai e fononga. Ka ko e fakaʻamu ʻa Paula ki he kiʻi veesi ko eni ki Filipai, ke nau feinga ke nau maʻu, ke nau moʻui ʻaki pea tauhi, tauhi ke mataʻu. Hangē ko e lau ʻa e punake. Tauhi ke mataʻu. Ko e mataʻikoloa, ko e meʻaʻofa mei loto langi. Naʻa tau fakamanatu ʻa e hifo ʻa e ʻAlo ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e ʻAlo ʻi tāupoʻou ko Mele, he ʻai ʻa e kakai ʻo e manu, ke ke ako ai, pea u ako ai e moʻui. Ko e moʻui fakavaivai ia, ko e moʻui fakatōkilalo, ko e moʻui fakaʻakiʻakimui ia. Ko e sīpinga fisifisimuʻa kiate koe pea mo au. Tau ʻetau tupu mo ʻetau fanongo e moʻui talangofua moʻoni. Ka ko e fakavaivai ʻoku ʻuluaki. Kapau te ke talangofua, te ke fai pē koe talangofua he ʻaho ni, pongipongi te ke toe talangataʻa pe te ke fai koe meʻa. Ka ke ka fakavaivai, kuo pau pē ke ke talangofua. Ko e ʻuhinga, te ke ʻai hoʻo moʻui ke māʻulalo taha ia kae māʻolunga ho kaungā fononga ʻiate koe. Māʻolunga taha kotoa pē ia, ko e moʻui ia naʻe fai ʻe Sīsū. Taimi ke tala ʻe Sīsū, ko e fai koe ke siʻi taha. Ko e foaki koe hoʻo kiʻi ipu vai, ke taha ko e fieinua. He masiva, ko kinautolu he mohenga mamahi, ke ke ʻaʻahi ki he kau pōpula. Ko e fai ia kiate au. Ko e sīpinga moʻui fakaʻakiʻakimui. Ko e moʻui ʻa Kalaisi ke ke ako mei ai pea u ako mei ai. Ka ko ʻetau fai ko ē ki he moʻui ʻa e kiʻi kāinga ko ē, ʻoku pehē, hangē ko e malanga hoko ʻa e foaki. Ko ʻetau foaki ke ʻoua te tau tala ʻetau foaki. Ka ko ʻetau foaki ko ē kia kitautolu, ʻafioʻi lelei ʻe Sihova. Ke tala mai ʻe Sēmisi, ko kinautolu ko ē ʻoku ʻafungi, ʻoku tali, ko e tali ko ē ʻa Sihova ki he lotu ko ē ʻa e kau ʻafungi. Ko e kau hikisia mo e kakai fua, kakai nau fai e kole ke fie tuʻumālie mo e maʻu fiemālie. ʻOku tali ko ē ʻa Sihova ke tekeki. Ka ʻoku ne foaki ʻa e kelesi. Foaki e kelesi ki he angavaivai. Kāinga fanongo, fakakaukau ki ai hoʻo moʻui he fononga ʻi he taʻu foʻou. Fiemaʻu ke tau foki ʻo fakavaivaiʻi kitautolu. Siʻaki e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fai he lolotonga ni. ʻOku ou tui mahalo naʻe ʻilo pē ʻe Paula ʻoku pau pē ke ʻi ai e ngaahi siasi kakai pehē. ʻE nau feinga ke nau hikisia ʻenau moʻui. ʻOua te ke lea maha taha, ʻoku māʻolunga au. ʻOku maʻu e tuʻunga māʻolunga mo e paʻanga mo e hā fua mo e koloa. ʻA e fuʻu meʻa ʻauha e māmani ko eni. Ke u pōlepole ai, ke u laka fitangata, ke u laka fifine ai. Ko e fuʻu veve ia. Ke tala atu ko e veve, ʻikai ke finangalo e ʻOtua. ʻIloʻi, ʻa e kakai pehē, ʻoku ʻikai ke fakaake kinautolu ʻenau moʻui, ʻi he moʻui ka hoko mai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe ʻomi ʻe Paula ki he veesi ko eni. Ko ʻetau fakavaivaiʻi kitautolu, ko e fakamoʻulaloaʻi ʻetau moʻui. Ka tau talangofua kakato ki he ʻOtua ʻo aʻu ki he pekia ʻo hangē ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne pekia, ko e māʻoniʻoni, naʻe hanga ʻe nautolu ʻo fakamāuʻi ko e hia, fai hia ʻa Sīsū. ʻO ne pekia he kolosi, ka ko e māʻoniʻoni. Ka ko e ako ia kiate kitautolu. Tau talangofua, tau fakavaivaiʻi kitautolu, ka tau talangofua. Ka tau aʻu ki he moʻui kahaʻu. Ka hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahākeakiʻi kitautolu, ke tau ʻafio ʻi he faʻahi-toʻu-mataʻu. ʻO kaungā feohi mo hiva haleluia, hosana mo e kau fakafeʻao ʻo e langi. ʻI he fakafetaʻia ʻa e moʻui ko e tā sīpinga ʻa Sīsū maʻau mo au. Ke tau muimui ai, hala fononga ia ʻetau kahaʻu. Ko e hala fisifisimuʻa ia. Poleʻi koe, pea mo au. Ka fakavaivaiʻi kitaua. Tuku ʻe he ʻOtua Sīsū Kalaisi ʻetau moʻui. ʻE hoko ai ʻetau fononga mei taimi ki taimi. Pea ko e ʻamanaki lelei kiate koe, pea mo e kahaʻu hota fāmili, te tau ʻi langi kotoa ʻo fai e fakafeʻao ki he Hau. Ko e fakaʻamu ia, ko e poupou ʻo e malanga ʻo e fika 11. Ke tau tauhi e mataʻikoloa mahuʻinga kotoa ki langi. Ko e sīpinga fakaʻakiʻakimui. ʻĒmeni. ko eni. Kae ʻatā mo au ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e malanga fika 12. Ko e potu folofola ʻe fai ai e malanga ʻo e pō ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Koheleti vahe 3, veesi ʻuluaki A, pea mo e 11 E. Ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai hano taimi, kae ʻumaʻā kuo ne ʻai ʻa ʻitāniti ki homau loto. Ko e kavenga mei taimi ki ʻitāniti. Ko e himi 533, himi veesi ʻuluaki. Ko e tohi ko eni ʻa Koheleti, ko e fakamatala ia ʻa e tokotaha kuo ne nofo ke ne hanga ʻo vakaiʻi ʻa e ʻalunga ʻo e moʻui ʻa e tangata, pea mo e fāliunga ʻo taimi. Pea ʻoku ne tuʻu ki he tukufakaholo ʻa e kau poto, ʻo ne feinga ai ke ne hanga ʻo makupusi ʻa e loloto fau ʻo e ngaahi fakalikoliko mo e misiteli, ʻa ia ko ē naʻe fai ʻaki ʻe he ʻOtua hono tauhi ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea talu ai ʻa ʻene tokangaʻi ʻoku ʻikai ha momoʻi ngāue ia ʻe taha ʻe he tangata ke lava ke ne hanga ʻo tekeʻi, pe te ne hanga ʻo taʻofi ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu makāuʻa ʻa e ʻOtua kuo ne fai. He ko e poto ʻa e poto, ko e muna ʻo e muna ia ʻi he lau ʻa Koheleti. He ʻoku pekia tatau pē ʻa e tokotaha ʻoku poto, pea mo ia ko ē ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e poto. Ko e koloa ʻa e koloaʻia, ko e muna pē mo ia. He tala ʻe hai ʻe lava ʻe heʻene koloa ke ne hanga ʻo toe fakalahi mai ha faingamālie ʻo ʻene moʻui ʻi ha foʻi momeniti pē. Ka ko e masiva ko ē ʻa e masiva, ʻoku ʻikai taau mo ia ke ne fai ha ʻamanaki noa, he taumaiā kuo ne tōmui pe te ne mamaʻo mei he tufa tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa hono taimi, kae ʻumaʻā kuo ne ʻai ʻa ʻitāniti ki hotau ngaahi loto. Ko e taimi kia Koheleti, ko e faingamālie kuo foaki mai ʻe he ʻOtua moʻo e tangata ke ʻinasi ai ʻi he moʻui lōtolu. Ka ko e koloa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ne faʻiteliha pē ki ai, pea ʻoku ne tokangaʻi pē ʻe ia, pea ʻoku fai tuʻutuʻuni pē ia ki he koloa ko ia, he ko ʻene meʻa pē ia ʻaʻana. Ka ko e koloa ko ē ʻoku ʻomi maʻa kitautolu, ʻoku haʻu ʻa e koloa ko ia pea mo ha tāpuaki ʻoku fungani hake, ʻa ia ko hono tōkaki ʻe he ʻOtua ʻa ʻitāniti ki hotau ngaahi loto. Ko e lea ʻitāniti, ʻoku sio ia ki ha meʻa ʻoku ope atu, pea ʻoku mamaʻo atu ʻi he ngataʻanga ko ē ʻo e taimi, pea ʻoku lau taʻengata e meʻa ko ia. Ka ko hono tāpuaki, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakatuʻamelie maʻa hono kakai. Ko ia ʻe mafai, ʻoku ʻikai ke lava, ʻoku ne lava ke ne hanga ʻo ʻomi ʻa e faʻahinga ʻuhinga ʻo taimi ki heʻetau ngaahi moʻui. Pea heʻikai ke tau lava ke tau makupusi ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ia, kae ʻoua kuo te tali moʻoni ʻa e moʻui ko ia. He ʻoku ne ʻomi kotoa ʻa e koloa, pea mo e meʻa kotoa ʻoku te maʻu, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Tā kuo ne ngaohi kotoa pē ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga, kae ʻumaʻā kuo ne ʻai ʻa ʻitāniti ki hotau ngaahi loto. Pea ʻoku totonu ke tau fiefia, tau fai lelei, lolotonga ʻetau kei maʻu ʻa e moʻui. Ko e taimi ʻiloa taha ʻi he hisitōlia ʻoku ua. Ko e ʻuluaki, ko e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he ngāue mai ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ʻEkisoto mei ʻIsipite, ko e fakatauʻatāina lahi taha eni, pea mo fakaofo taha ʻoku hoko ki he moʻui ko ē ʻa e tangata. Ko e ʻaho ʻo e ʻaloʻi, ʻaho ʻo e pekia, pea mo e ʻaho ʻo e toetuʻu. Ko ia ʻa e mana fakalilifu taha kuo hoko ʻi he hisitōlia ko eni ʻo māmani. He kuo tau sio, he kuo tau anuanu ʻi he lelei, pea mo e melino, pea mo e fakatauʻatāina ʻa e ʻOtua, kuo ne fai maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻIo, ko ʻetau moʻui, ko e mana mo ia ʻa e ʻOtua. Ko e konga ko ē hono ua, ko e ngaahi meʻa ne hoko ʻi he tuʻu ʻa e tangata ke ne hanga ʻo alasi ʻa e mafai ʻo e ʻOtua. He naʻe feinga e kau poto ʻi he ngaahi fonua kehekehe ke nau hanga ʻo liliu, pe ke nau hanga ʻo fulihi ʻa e taimi ke feʻunga pea mo ʻenau ngaahi fakakaukau pea mo ʻenau ngaahi loto. Ka naʻe ʻikai lava ʻa e ngaahi feinga ko ia. ʻE lava koā ʻe ha tangata ke ne hanga ʻo fulihi ʻa e fituʻi ʻaho fakauike, ʻa ē ko ē kuo ʻosi tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua naʻa ne fakatapui ia maʻa hono kakai? He ko e laumālie, ko e ʻitāniti ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaili ki he loto ʻo e tangata. Pea kapau ʻe ʻikai te tau tauhi pea mo ngāueʻi hotau taimi ʻaki ʻa e koloa fakaʻitāniti, ka ko e meʻa ʻe hoko, ko ʻetau toho e taimi, te tau maumauʻi hotau taimi ʻi heʻetau fononga he māmani ko eni. Ko e ngaahi moʻoni, tokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau taimi, ko e taimi ia ʻa e ʻOtua. Ngāue ʻaonga ʻaki ho taimi maʻa e ʻOtua. Ko e angahala lahi taha eni ʻoku tau moʻua ai, koeʻuhi ko ʻetau lahi, ko ʻetau lau ʻoku lahi hotau taimi. Siasi, kau fakamanatu atu, ʻe malava noa pē ke hoko mai ʻa mate ʻi ha faʻahinga taimi pē ia ʻe hoko mai. Te na hoko mai pē he pō ni, pe ko ʻapongipongi. He ko e taimi ʻoku tau pule ki ai, lau sekoni. ʻOku lahi feʻunga pē ʻa e taimi kiate kinautolu ko ē ʻoku nau mahuʻingaʻia ʻi he koloa fakaʻitāniti kuo tō ʻe he ʻOtua ki honau ngaahi loto. ʻOku taau ke tau fakafetaʻi ʻi he momeniti kotoa pē ʻoku hoko mai kiate kitautolu. He ko e faingamālie ʻo ʻetau moʻui ko e taimi ni pē. Pe ko ha ngāue lelei ke tau fakahoko, ko e pō ni pē. Pe ko ha fakafoʻou kovinānite pea mo e ʻOtua, ko eni ʻa e faingamālie. ʻIo, pea kapau te tau lava kotoa ia, ʻite mai ʻa ʻitāniti, neongo ʻoku tau kei nofo he taimi ni. ʻĒmeni. Ko e leveki ʻoku hūfanga atu he fakatapu kuo tau fai. Tā kiate au ke fakafofonga atu e malanga fika 13. ʻOku teʻeki ke fai ʻeku malanga, ʻoku ou fakamālō ki hoku mātuʻa ʻanaua e fā, Siaosi Tuitupou, pea mo Manu Fāfusi. Fakamālō atu. Ko e veesi malanga ʻoku hā ia he tohi ʻa Mātiu vahe 2, ko e veesi 13, ko e konga kimui, ko e veesi 13. ʻAlu hake ʻo toʻo e tamasiʻi hola tahi ki ʻIsipite, pea ke nofo ai. Ka ʻoua ke u toki fakahā atu. He te u kumi ʻe Hēlota ʻa e tamasiʻi ke fakapoʻuli. Ko e kaveinga, Ko e fekau fakaʻosi ʻo e 2017. Ko e fekau fakaʻosi pē ia kiate koe, pea mo au, ke ta toʻo ʻa Sīsū ʻo hū mei ʻIsipite. Ko e tuʻu ʻo e malanga ko eni, kapau naʻe ʻikai ke kolotaki ʻa Sīsū, ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe mei hoko. Ko e talanoa ko eni, ko e talanoa hoko atu pē eni he malanga Kilisimasi. Hili ko ē ʻaloʻi ʻo Sīsū, naʻe ʻosi palōfisai pē mei muʻa ʻe he kau palōfita, ʻe ʻaloʻi mai ʻa Sīsū, ʻe ʻaloʻi mai ʻa e Tuʻi ʻo e kakai Siu. Ka naʻe lau tuʻu ʻa Selusalema ʻo aʻu ki he tuʻi kia Hēlota, ʻene fakafisifisi. Ko e hā e tuʻi ko eni ʻoku tala mai ko e tuʻi foʻou, ko e tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi. Pea fakataha houʻeiki taulaʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa e tuʻi Hēlota, ʻo nau lau, ko e hā e tuʻi ko eni? Ka naʻe fononga mai mei hahake ʻa e toko tolu ʻa e kau poto, ʻo nau muimui mai he fetuʻu. Pea kuo nau ofi mai ke nau aʻu ki Pētelihema. Pea ʻilo ʻe Sīsū ʻa e kau maki, naʻa ne hanga ʻo ʻave fakafukū kinautolu ʻe Hēlota, ʻo talaange, kapau te mou ʻilo e tamasiʻi, ka mou matala mai kau, kau toe ʻalu mo au ʻo hū kiate ia. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ʻoku hā he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ʻilo ko e tohi ʻa hai. Ko e katakata ʻa Nikotea. Naʻe katakata pē ʻa Hēlota heʻenau fakataha ko eni, mo ne ʻeke kiate kinautolu, mou ō, ka ka mou ka ʻilo, ka mou matala mai. Ko e ʻai ke te hanga fakapō. Siasi he pō ko eni, fāmuna he ʻāngelo, Siosifa, ʻā ki ʻolunga, ʻo toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē, ʻo hola taki ki ʻIsipite, ka ke nofo ai, ka ʻoua ke toki tala atu, ke te kumi ʻe Hēlota ke fakapō e tamasiʻi. Siasi ʻo e ʻEiki, ko e foʻi lea ko e hola taki. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ʻe taha, hola taki, ka ko eni ko e hola taki. Ko e ʻuhinga foʻi lea hola taki, teuteu, teuteu he vave taha. Teuteu fili e meʻa ʻoku lelei, mo e meʻa ʻoku sai, ke ke ʻalu mo ia. ʻI he ʻalu mai ki he taʻu foʻou. ʻOku ou tui ko e pō ni siasi, ʻosi takitaha ai pē ʻene fuʻu telefoni. Lomilomi pē he Facebook, teuteu ke hū mo ia ki he taʻu foʻou. Kapau ʻe ʻosi e taimi, he taimi ni, ko e ngaahi fuʻu telefoni, ko ia ʻe fai ke hū. Ka ko e fakaʻamu e malanga pō ko eni siasi, tau teuteu, fakamāʻopoʻopo. Pea tau ala ʻo toʻo ʻa Sīsū. ʻOku ou tui ko e leleiʻanga ʻo e 2018, ka tau ō mo Sīsū, ō mo Mele, ka mole mole ke kāinga Niua foʻou. Ka fai ki he talanoa ko ē. Naʻe teu ke fai e, ke puna e afi Niua. Pea kuo ʻalu e kau tangata, pasiasi takai holo, pe ko fē feituʻu ʻe puna ai e afi. Ka ko ʻenau ʻilo pē, ka nau foki mai. Foki mai ʻo tala. Tala he kakai. Mou teuteu. He ko e afi ʻe puna ia hē. Ka tau teuteu, ka tau hola ki moʻunga. Fakamaau hoʻo koloa, fakamaau hoʻo meʻa ke ke ʻalu mo ia ki moʻunga. Ko e talanoa fakaoli ʻa e faifekau. Tuʻu hake ʻo mātuʻa ko ē. Teuteu e hoosi. Pea fakaheka e fuʻu pilo. ʻO heka ʻo fononga ʻo mo mātuʻa ki moʻunga. Toki ʻi ai moʻunga. Ka ko e fuʻu pilo fakaheka, kae tuku pē tamasiʻi. Siasi e pō ko ē. Ko e fakatokanga. Ko e fakatokanga. Ka tau aʻu ki he taʻu foʻou. Pea ʻalu koe mo e meʻa kehe, kae tuku ʻa Sīsū. Ko e talanoa ko eni. Siasi ʻo e ʻEiki. Sīsū. Lau miliki pē. Toʻo ʻa Sīsū ke tau ō mo ia. He kapau ʻe ʻikai ke toʻo ʻa Sīsū, te ke ʻalu pē mo e fehiʻa nekina, mo e tāufehiʻa, mo e loto kovi, te ke ʻalu pē mo e, te ke ʻohovale koe, ko ia pē ni mo e fononga atu ē. Talanoa ʻa e faifekau ʻi he konifelenisi naʻe fai ʻi Tonga, mahalo meʻa pē palesiteni mālōlō. Ko e taimi ʻamanaki. Pea ko e, naʻa ku fononga atu ki Siaʻatoutai, pea ko e talaange ʻe he palesiteni, ʻave e pepa mo e peni, mo e masi. Tohi mai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fakakaukau koe ʻe liʻaki. Ka tohi mai ia he, ʻa e angahala ko ia, he laʻi pepa. Ka ko e pehē atu ko ē, kovi e masi ʻo tutu, naʻe tutu ke ʻosi. Pea ʻosi, ʻa e tutu e laʻi pepa. Ka nau fononga, fononga atu, ofi atu he toa kolo ko Nukuʻalofa, Kolomotuʻa. Tō mai fuʻu timi. Ko e fuʻu timi pasiketipolo ka mai fefine. ʻO nau tā ke mu. Pehē ki he faifekau. Siʻi, ko e meʻa ia naʻe tā, naʻe tutu ko e ʻasi mai ia. Sia. Ko e tapou e pō ko ē. Tau toʻo ʻa Sīsū. Tau toʻo ʻa Sīsū ke tau ō mo ia. ʻA tau ō mo ia ke tau foʻou. ʻAlomālie fononga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e toe loto ʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e toe pēnau ʻa. Ko e meʻa ko ē tau ko eni. Siasi. Ka ko e ha taha naʻe fehiʻa mai kiate au, ʻoku ou fakamolemole. Fakamolemole atu ko. Ke tau ō, ke tau ō, tau maʻu. Fakaʻosi e kiʻi malanga ko eni. Ko Lote mo hono fāmili. ʻAlu e ʻāngelo fafangu ʻa Lote. ʻAlu pē ko e fafangu ko eni ʻo Siosefa. Lote. ʻAlu hake. ʻAlu hake ʻa Lote. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia toʻo. Talaange ʻe he ʻāngelo kia Lote. Ko e meʻa pē te ke toʻo, ko e sio fakamamaʻu pē ki muʻa. Sio fakamamaʻu pē ki muʻa. Ko e taimi ʻoku sio ai ki mui, te ke hoko ko e fuʻu pou māsila. Pea lue atu ʻa Lote mo hono fāmili. Meʻapango. Naʻe toe hila finemotuʻa ki mui. Pea fuʻu fale fakaʻofoʻofa. Fonu masani. Hila pē ko ē ki mui. Hoko ko e fuʻu pou māsila. Siasi. Ko e veesi malanga. ʻAlu hake ʻo toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē ʻo hola taki ʻIsipite. Ka ke nofo ai, kae ʻoua ke toki fakahā, he te u kumi ʻe Hēlota ke fakapō e tamasiʻi. Kaveinga, ko e fekau ʻo e 2017. Ko e himi, ko e 505, veesi 4. ʻĒmeni. Kole ke u malungia atu he talamalu e fonua pea mo e lotu. Mātuʻa mo ko e faingamālie ko eni, fakakakato atu ai e malanga fika 14 ʻo e pō. Potu folofola malanga, Saame 105, ʻuluaki ʻo e veesi. Fakafetaʻi hoku laumālie kia Sihova, kae lavaki hono huafa, fakaʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Kaveinga, fatongia ʻo ha tangata ki he ʻOtua. Kole fakamolemole atu. ʻOku ou laveʻi, ʻoku mou fakaʻamu ʻaupito ke fai mo hoko mai ʻa e malanga tuku ʻo e pō ni. Ke mou ʻinasi ʻi he Ke mou ʻinasi he Palesiteni Mālōlō. Te u fai hoku lelei taha ko e hā e vave taha te u ala tokoni ʻaki. Ka ko e kole atu, fufū e ko e fakau. Ka faifai ange, ʻo taʻomia ia au e taimi, tuku ange ko e ke fakahaʻele au ko tau taʻu he ko. Mo tuʻo lahi he fakahaʻele taʻu ia, he Palesiteni Mālōlō. Te ke fakahaʻele au ko taʻu. Ka ʻoku ne ko he ʻeku malanga ʻo fuʻu lōloa ʻo na ke toe tā fakafangu. Kau fakahaʻele leva e taʻu he. Saame 105. Ko e tau haʻele ni ki fē? Ki hē pe ki hē? Saame 105 ko e Saame ʻa Tēvita. Pea naʻe fatu e Saame ko eni ʻe Tēvita koeʻuhi ko e hounga ki hono loto ʻa e ʻofa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻana. Saame 105 naʻe faʻa ngāueʻaki pē ʻi he ngaahi meʻa lalahi. ʻOku tapu he kau punake ko e Saame ko eni kuo na pangapanga mālie. Pea naʻe fakahaʻele ʻaki e Saame ko eni ʻa e ʻaʻake ʻo ʻElohimi ki he kolo ʻo Tēvita. Pea koeʻuhi ko Tēvita ko e tangata naʻe faitokonia ʻe he ʻOtua, naʻe fatu ai ʻe Tēvita e Saame ko eni, ko e Saame ke fai ai ʻa ʻene fakafetaʻi, fai ai ʻene lotu taʻetuku ki he ʻOtua, ko e hounga ki ai ʻa e ʻofa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻana, pea mo ʻene moʻui. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e Saame ko eni ʻoku uki kitautolu ki ai he pō ni, ko ʻetau fakafetaʻi, fai pē ki he ʻosiʻosingamālie ʻa ʻetau moʻui. Pea ko e fakakaukau lea ko ē ʻoku liliu mei ai ʻa e fakafetaʻi kailauaki, ʻoku uho taha mo e lea ʻoku liliu mei ai ʻa e lea ko ē ki hotau nima. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku feinga ʻa e Saame 105 veesi ʻuluaki ke hūmaki mai kiate kitautolu he efiafi ni. Ko ʻetau fakafetaʻi ʻoku fai pē ke taʻengata. Fai ʻaki hotau ʻosiʻosingamālie, pea kau mo hotau nima ʻo hiki ki ʻolunga ʻo fakahaaʻi pasipasi, tauʻolunga, mo fai pē ha faʻahinga meʻa ke fakamahino ʻoku hounga kiate kitautolu e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻai ko ē ʻe taha, ʻoku fakaʻamu ʻa Tēvita ke tatau hotau ngutu mo hotau tuhu, hūfanga he fakatapu. Tatau ʻetau malanga pea mo ʻetau ngāue. Tatau ʻetau lea pea mo ʻetau moʻui. Ko e fakakaukau ia ʻo e fakafetaʻi kailauaki ʻoku. Pea ko e fatongia ia ʻo ha tangata ki he ʻOtua, ko e fakafetaʻi taʻetuku. Ko e taimi ʻoku fokotuʻu mai he Saame 105 ke fai ai e fakafetaʻi, ko e pō ni pē. Ko e taimi ni pē. Ko e malanga ko eni ko e fakamanatu pē ia ʻo e fatongia, naʻe taau pē ia ke fakakakato. Hokohoko pē pea mei Sānuali ʻo aʻu mai ki he taimi ko eni, toe pē lau miniti ka tau laka ki he 2012. Ka tau tuʻu he ʻaho ni ʻo vakai ki he kamataʻanga ʻetau fononga, pe naʻe fēfē ʻetau fononga. Kapau naʻe hangē ha taha nifuaʻa, hūfanga he fakatapu, ʻa ʻetau fai e fakafetaʻi, ka tau lau he ʻaho ni ko e faingamālie pē. Tau tuʻu pē he taimi ni ʻo fai ai ʻetau fakafetaʻi, ʻaki kotoa hotau ivi, kotoa hotau loto, kotoa hotau laumālie. Kau ai mo e meʻa ko ē ʻoku tau maʻu hotau nima, foaki, fānau, fale mo e koloa kae ʻumaʻā hotau talēniti, ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e fakakaukau ia ʻo e fakafetaʻi kailauaki. Pea kapau kuo hounga kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, toe ʻi ai koā ha taha ia ʻi fale ni ʻoku ʻikai hounga ki ai e ʻofa ʻa e ʻOtua? ʻA e ʻofa naʻe hoko mai he ʻaho Kilisimasi ʻa hono fakamanatu. ʻA e ʻofa naʻe fai he kolosi pea toe tuʻu mei faʻitoka. Pea tauʻatāina e hopo ʻa mate, pea lau moʻui e mate. Toe ʻi ai ha taha ʻoku taʻehounga ki ai ʻa e ʻofa ko ia? Pea kapau kuo hounga kiate kitautolu mo hotau loto ʻa e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, pea ko e taau eni ʻo e faʻahinga ʻo e tangata, ko eni hoʻo meʻa ke fai, ko ʻeku meʻa ia ke fai, fakafetaʻi taʻetuku, fai ʻaki hotau ʻosiʻosingamālie. Foaki mo ʻetau koloa, fānau, mo e fale, ʻetau ala maʻu, mo ʻetau fale. Pea ka ʻoku hounga kiate kitautolu e fakakaukau ko ia, pea ʻoku ʻomi leva he konga kimui ʻo e Saame 105 veesi ʻuluaki, ʻa e fekau ko eni ko e fekau ia ʻatautolu ke fai. Fakahaaʻi ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Pea ko e ʻuhinga e fakahaaʻi e ngaahi ngāue, ko e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua kuo fai maʻau, kuo fai maʻaku, ʻi he taʻu ko eni pea mo e vahaʻa fononga ʻo e taimi ni. Ngaahi ʻofa ko ia, tau hanga ʻo fakahaaʻi ia ki he kakai kotoa pē. Talamai ʻe he punake ʻe taha, mou ʻalu pē ki tuʻa ʻā, tuʻu he hala puleʻanga, foli he vao kehekehe ʻo puke laumālie hē. Ko hotau fatongia ia. Ko ʻetau puke e ngaahi laumālie hē ʻo fakafoki ke ne ʻilo e maama ʻo e ʻOtua, pea hiki ai ʻene feilaulau fakafetaʻi. Fakahaaʻi koā ki ha taha e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua, ke maʻu maama mei ai. Fakahaaʻi ki he ngaahi faʻahinga, ʻuhinga ia ki māmani kātoa. Ko e pole ia ʻoku fai ʻe Uēsilē maʻa kitautolu. Ko e potungāue ʻa māmani kātoa. ʻOku poleʻi kitautolu ke tau fai ʻa e ngāue ko eni. Fai ki he tokotaha kotoa pē. Koeʻuhi ka hounga kia kinautolu ko ē ʻoku poʻulia he fononga. Ka ʻoku hounga kia kinautolu, pea maamangia ai honau loto, pea ʻoku lava ke fakamaama ʻo nau ʻilo e ʻOtua pe toka ki fē hono finangalo. Ko e fakakaukau ia ʻo e pō ko eni, ko e Saame ko eni, ko ia pē meʻa ke tau ō mo ia ko e fakafetaʻi. ʻOua naʻa ke toe tokanga koe ke ke ʻalu ha meʻa ke tau foʻou, ko Sihova hotau tauhi, he ʻikai te ke masiva koe ha meʻa. Saame 105, fakafetaʻi hoku laumālie kia Sihova, kailavaki hono huafa, fakaʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Fatongia ʻo e tangata ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Ko ʻetau tala fakatapu ē kuo tala aofaki, pea kuo tala mo kapui. Pea ʻe te u hūfanga pē ʻi he tala fakatapu ko ia, kae fakamonūʻia e koloa kuo tō moʻoku ʻi he pō ko eni. Taʻeʻaloʻaloa e nia. Kae kehekehe e folau mai. Kae fai e fuʻu fakakoloa ko eni, e fuʻu fakakoloa lahi ʻaupito kiate au. ʻE mamanavasiʻi ʻo Makitū-Hiki ʻi he fakakaukau e malanga fakaʻosi ki he fakaʻosi ʻo ʻetau taʻu. Pale pē te ne fakahāʻele hotau taʻu. Naʻa ku ʻeke ange ki he tangata, ko e fakahāʻele ki fē? Ki hē pe ki hē? Mahalo kapau naʻe ʻikai ke mali mo hoku ʻofefine, he ʻikai te ne ʻilo e hala ko ē. Ka ʻoku ou fakamālō ʻaupito ʻi he pō malanga mālie ʻo e pō ni. Mālie ʻaupito e pō malanga ʻo e pō ni. Pea pē ngaahi meʻa ʻoku taau ke fai ki ai e kiʻi tokanga siʻi. Ko e kau Kalisitiane ʻoku ʻikai ke manavahē ki he mate. Ke mo ʻamusia koe, ke ne mate vave. Ko e fakamaau ia ko au ia, ko e moʻoni ʻi hoku loto. He ʻoku ʻikai ko e mate meʻa ia ʻoku tau talanoa tautolu ki ai kau Kalisitiane, ko e liliu pē ia ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. ʻE te tau moʻui taʻengata tautolu. Ko hoʻo manavahē ai ke hā. Pehē te mau tui ko e hoʻo malanga ko ē ʻanenai pe ko hoʻo fakakaukau. Ko hoʻo manavahē ko ē ki he mate. Ko e fakakaukau, tefitoʻi fakakaukau ʻo e fakalaulauloto ʻi he pō ni. Ko e tuʻunga, ko e māʻoniʻoni. ʻA ho tuʻunga, mo hoku tuʻunga. ʻO fanongo, fuʻu loko, fau, fale lotu, hake ko, mou tāla, ʻikai. Ko ia e meʻa ko ē naʻe faʻu ko tautolu ki ai. Ko e potu folofola ko ē ki he, ʻetau kiʻi fakalaulauloto siʻi ʻe fai. Ko e veesi 3 ʻo e Saame manakoa ʻo e kau Kalisitiane kotoa, 23. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga, ko hono huafa. Ko e meʻa ʻoku ne taki ai au ʻi he hala ko ia, koeʻuhi pē ko hono huafa. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau lalahi mo mahuʻinga ʻe fā ʻoku ʻasi ʻi he veesi ko eni, taau ke tau tokanga ki ai. Tokanga siʻi pē ki ai koeʻuhi kae lava ke tau fakahoko ʻa e toe ngāue fakakaukau ki heʻetau fakalaulauloto. Ko e fakakaukau ʻe taha ʻoku ʻasi ia ʻi he foʻi lea fakafoki. Ko hoku laumālie ʻoku ke fakafoki. Ko moutolu ʻoku langa ʻa e lea fakapilitānia, ko e foʻi lea fakapilitānia eni ko e ui ko e restore. Fakafoki ki he tuʻunga muʻa naʻa tau ʻi ai. Ko e hā ʻa e tuʻunga muʻa ko ē naʻa tau ʻi ai? Foki kia Sēnesi. Naʻe ʻikai ke fiemālie ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e ʻOtua, ke fai ha ngāue ke tuku taʻelelei ia. Pea ʻoku taha pē ʻa e lelei, ko e lelei ʻa e ʻOtua, ko e lelei haohaoa ia. Naʻe pehē ʻe he ngaahi ʻo e tangata, ʻe ngaahi pē ke haohaoa, pea ʻoku ʻikai pē kuo fai e kiʻi hei ʻa e tangata. Naʻe ʻikai ko e ʻOtua naʻa ne hei ʻa e tangata, ko e tangata pē ia. Pea hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, pea fakafoki ki he tuʻunga muʻa naʻe ʻuluaki faʻu kitautolu ki ai. Ko e tuʻunga ia, ko hoku tuʻunga ia, ko hoku tuʻunga ia. Ko e fakakaukau ʻe taha ʻoku ʻasi ai e foʻi lea taki. Ngāueʻaki he Saame ni ʻa e taki ki he ʻOtua, ko e taki ia ʻoʻoku. ʻOku ne taki au. Pea fai kehekehe taki mo e fekauʻi. Ko e taki ʻe hoko mai e tokotaha ko ē ʻoku ne fai e taki, ʻo kau he fononga, pea ʻoku ʻikai ko e muiaki fononga, ka ko e taki fononga. Pea ko e meʻa ē ʻa e Saame. Tā ki he fuakau, tā ki he, tā ki ʻā, tā ki tuʻa. Mo e hā fua ʻa e tatalo mai ʻi he taki ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Toe meʻa kuo lava, ka tau hoko atu. Ko e foʻi lea ʻe taha ʻoku ʻasi ia ʻi he laine hono ua pē, fakaʻosi. Ko e foʻi lea māʻoniʻoni. e Lea Māʻoniʻoni, ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga ʻo e foʻi lea fakapilitānia ko ē ʻoku liliu mai ko ē ki he lea fakatonga. Ko e righteousness. Pea ko e righteousness, ko e tonu, ko e moʻoni, ko e maʻa, ko e haohaoa. Pea fiu ʻa Molitoni ʻi hono feinga ha foʻi lea ko ē te ne hanga ʻo pusi kātoa e ʻuhinga loloto ʻo e māʻoniʻoni ko eni ʻa e ʻOtua, pea ne ʻai ʻa e māʻoniʻoni. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe haʻu ʻo faiako ʻi Fisi. Pea ko ʻene tūʻuta mai pē pea ne fakatotolo e lea, pea ne talamai ʻikai ke ʻi ai ha lea māʻoniʻoni ia ʻi he lea faka-Pasifiki. Pea ne tohi ʻene kiʻi tohi, pea kamata mo fele atu e meʻa. Maʻu ʻe Churchill. ʻEne sio ki he māʻoniʻoni, pea sio ki he lau ʻa e tangata ko eni. Pea pehē leva ʻe Churchill, siʻi ia ke ne ʻilo ʻoku mohu ange e lea faka-Tonga he lea fakapilitānia. Ko e lea fakapilitānia ko e holy. Pea faʻa ia ʻe he meʻa Holy Ghost. Fakaʻuta ange ki hoʻo worship ʻa e Holy Ghost. Te ke lotu ki ha hū, ki ha Holy Ghost, ki ha fuʻu faʻē. Kae pehē leva ʻe Churchill, ko e lea faka-Tonga ʻoku loto ia. Maʻa, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, ko e loto ue. Naʻe fakakaukau leva ʻa Churchill, ʻa Molitoni, ke ne ngāueʻaki ʻa e lea ko eni ʻi he hala ko ē ʻoku taki kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua. Ko hoku laumālie ʻoku fakafoki ʻe he ʻOtua. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ʻo e haohaoa, ʻo e moʻui, ʻo e moʻoni, moʻoni loto. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fai pehē ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ko ʻene tauhi foki kitautolu. Ko ʻetau kiʻi fakalotoloto ē ko ē. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku taki ai au ʻe he ʻOtua ʻi ha hala pē taha? ʻIkai, ngaahi hala. ʻE ngaahi hala mohu maʻa, mohu moʻoni, mohu moʻoni, māʻoniʻoni, haohaoa. Pea ko e tali ki ai ʻoku ʻasi pē ia he konga kimui ʻo ʻetau veesi. Ko hono ʻuhinga ē, ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. Pea mālie ʻa e liliu ko ē ko hono huafa pē. For his own name's sake. Huafa ʻoʻona. Ko e taha ia e ngaahi fakakaukau loloto ke tau tokanga ki ai ʻi heʻene ʻasi heʻetau veesi fakalotoloto mo e pō ni. Hono huafa ʻoʻona. ʻIkai ko e toe huafa kehe. Pea ko e huafa ha meʻa ʻoku ʻikai ke moʻui. Ko e huafa ʻo e ʻOtua moʻui. ʻOku personal, pea ʻoku fakaekita, fakaeia pē ʻa e haʻu ʻa e ʻOtua ʻo faʻaki mai kia kita. Pea te ongoʻi leva pē ʻa hono māfana ʻo e ʻOtua. Meʻa fakaʻulia ia. Ko e hoko mai ʻa e ʻOtua. Hoko mai, hangē ko e lea ʻa e ngaahi malanga ko ē. Fakamasivesivaʻi ʻe ia ʻa ia. Koeʻuhi kae lava ke aʻu tonu kiate kitautolu ʻi he sino mo e kakano. Ke aʻu mai e māfana fakaʻotua kiate kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ngata pē ia ai, ka ʻoku toe fakafoki kitautolu. Pea ʻikai fakafoki hangē ko e meʻa ne fai ki ai e lau ʻa e setuata, ke tau vakai pe ko e fakahāʻele ki hē, pe ko e fakahāʻele ki hē. ʻIkai, fakahāʻele ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni. ʻIkai ke ala fai he ʻOtua ia ha meʻa kehe kiate kitautolu. Sai, tau laka he toe siʻi hotau taimi. Vakai ʻetau fononga mai ko ē ʻetau ko eni. fai ʻe ha meʻa ʻe ʻOtua ia kiate kitautolu. Taʻu ko eni, taʻu fakaʻofoʻofa taha eni ki he Tonga kotoa pē. Naʻe ʻi ai e fuʻu mahiki he ngāue ʻa e vaʻinga, ʻi he laumālie fakalotu, ʻi he laumālie fakaʻotua, pea ʻasi ʻa e ʻOtua mo hono lāngilangi he malaʻe vaʻinga, ʻasi he kakai, ʻasi ʻa kimoutolu ko eni ʻoku meʻa mai, ʻasi ʻa kimautolu ʻi Tonga, ʻasi ʻi te fonua ko ē, te fonua mamaʻo. ʻAsi e lāngilangi ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē ko Māʻoniʻoni. Ke mou māʻoniʻoni, he ko māʻoniʻoni. Ko e fononga ʻi he taʻu ko eni, naʻa tau fononga pē. Naʻe ʻoʻi kitautolu ke mou māʻoniʻoni, ke tau māʻoniʻoni. Ko e pole ʻo e taʻu hoko mai. Pole ʻo e taʻu hoko mai. ʻE ʻoʻi kitautolu ke tau moʻui māʻoniʻoni. He ko e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni. Ko e tau miniti ʻe 7. Ko e fakamolemole, ʻe tau maʻu e miniti ʻe 7 ko ia, ke toe maʻu ʻo tau. Ko e ui ʻo e ʻaho ko eni. Ke tau aʻu, ke tau foʻi. Ui ʻa e himi, ʻa e himi, ʻa ia ʻoku ne uki e kakai, ke nau tuʻu kātoa ki ʻolunga ʻo kau fakataha kotoa pē ʻi he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Hangē ko e taʻataʻalo he malaʻe vaʻinga. ʻE tau taʻataʻalo māʻoniʻoni, he ʻe ʻoʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, ke tau moʻui māʻoniʻoni. Naʻa ne ʻoʻi kitautolu, fakafetaʻi. Naʻa ne ʻoʻi kitautolu he taʻu kuo hili. Pea tau mahiki, pea fakaʻamu mai ke tau mahiki ai leva ʻo ki langi. Te ne toe ʻoʻi pē kitautolu he taʻu foʻou. Ko ia meʻa pē te tau matuʻuaki ʻaki ʻa e fononga ʻo e taʻu foʻou, ko ʻetau moʻui māʻoniʻoni. Kāinga, ko e ʻuhinga, mou ui ki he tau lelei. Haʻu ʻo muimui hotau kapiteni. Ko e vaivai pē kae tuli. Kuo pau moʻona te ne ʻauniu, pe te ne tuʻi laukuonga, te ne tuʻi taʻeliliu. Ko e hā e meʻa ʻikai ke mou tuʻu ai ke tau hiva ai he konga ʻoku toe? Mou meʻa hake. Mou meʻa hake ke tau hiva. Mou meʻa hifo ke teu kitautolu ke tau fakaʻele taʻu kotoa, kae hoko mai e taʻu foʻou. Ke tau puipui, ke tau lotu, fakafetaʻi ki he ʻOtua, naʻa ne ueʻi kitautolu ke tau māʻoniʻoni ʻi he taʻu motuʻa ʻo teu ke sītuʻa atu. Toe mahalo e miniti ʻe 5, pea ʻalu e taʻu motuʻa, kae hoko mai e taʻu foʻou. ʻO puipui ke tau lotu. ʻO puipui ke tau lotu. Fai hoʻo lotu pē ʻi loto. Fakafetaʻi, naʻe fakakoloa kitautolu ʻe he ʻOtua he taʻu kuo hili. Ko e koloa ka ko ha koloa. Ko e hā ka ʻikai ke tau laka atu leva sōtia ʻa e ʻOtua, he ʻoku taki ʻa ʻImanuela ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Laka ki he teu ʻo e taʻu foʻou. Toe ngaahi miniti siʻi, pea ʻalu e taʻu motuʻa, naʻa ne hiki kitautolu he moʻui māʻoniʻoni ke ō ki māmani. Ko Tonga vaʻinga ʻi he laumālie ʻo e ʻOtua, naʻe fai e vaʻinga ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Pea hoko pehē, ʻoku fai e ngāue kotoa pē ko e fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko ē, ʻoku ne taki hotau laumālie ʻi he ngaahi maʻa ʻo e māʻoniʻoni. Ko hotau ʻOtua ē. Fakafetaʻi e ʻofa lahi ʻa hotau ʻOtua. Fakafetaʻi e ʻofa lahi mo e angalelei ʻa hotau ʻOtua. ʻIkai te ne lau hila, ʻikai te ne lau ʻetau vaivai. He kapau ʻe lau e vaivai, ko kitautolu ʻe ʻiloa. Kae fakafetaʻi, taki muʻa pē ʻa ʻImanuela. Ke taki muʻa ʻi heʻetau fononga ʻa e ʻAfio. Toe pē kiʻi tetepe, heʻetau aʻu ki he taʻu foʻou. ʻE toe ngaahi miniti siʻi pē, pea hoko mai e taʻu foʻou, kae ʻalu e taʻu motuʻa. Teu pē ki he fononga mo e ʻOtua, ʻetau kolosi mo e ʻOtua. ʻEtau fononga he taʻu foʻou mo e ʻOtua. ʻE ʻikai ha meʻa ʻe tau ilifia ki ai, ko e mafimafi ʻoku tau mafeia meʻa kotoa pē, ʻiate ia mo e fakakaukau ʻo e taʻu. Fakafetaʻi ʻa e fakaʻamanaki lelei kiate kitautolu he taʻu. Pea ko e tēpā ke tau piki ki he toe taʻu. Ko e meʻa hono ua, ko e paki mo e ʻOtua, ʻa ia ko e folofola mai, ka tuku au ʻe ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua kehe. Toe pē miniti ʻe 2, pea ʻalu e taʻu motuʻa, kae haʻu e taʻu foʻou. Fakafetaʻi hotau ʻofa, hotau ʻOtua. ʻIo, hotau ʻOtua, ko e ʻofa. ʻOku ne taki kitautolu ki he ngaahi matavai mapunopuna, ngaahi matavai lelei, ngaahi matavai ʻa e moʻui ko eni, mo e ʻamanaki ki he moʻui ka hoko mai. Toe miniti ʻe 1, pea ʻalu e taʻu motuʻa, kae haʻu e taʻu foʻou, fakafetaʻi e ʻofa hū ʻa e ʻOtua. Kuo fai maʻu, pea kuo. ʻA ia ko e ngaahi faingataʻa ia ki heʻetau fononga mai. Kae hū pē e kelesi ʻa e ʻOtua, pea ne hapai kitautolu ki he mōmeniti fakaʻosi ko ē. Ko e hapai ko ia. Te ne hapai koe ʻi he ngaahi mōmeniti siʻi ko eni ʻo toka. Hapai ki he taʻu foʻou, te tau ʻamanaki te tau fononga muʻa mo e ʻOtua, ʻi he ʻalu atu e taʻu motuʻa, kae haʻu e taʻu foʻou. ʻOku tonu ke au, mo e 92 ko e hiki, mo e meʻa hake ke tau hika. Kuo ʻosi ʻa e taʻu, ʻe kāinga, haʻu, tau makamakai ʻa e hala ne ʻomi kitaua mei ai. Tahi ʻa e veesi ko eni, te u sipela ʻa e veesi ʻuluaki ʻo e 234, pea te tau hoko atu leva ʻa e uike lotu ʻo hoko atu pē ʻa e malanga fakaʻosi taʻu. Kuo ʻosi ʻa e taʻu, ʻe kāinga, haʻu, tau fakafetaʻi ko e taimi pē ʻoku ta kei feʻinasiʻaki. 234 ʻo e himi, ka tau ka hiva ai, pea toki hoko mai leva ʻa e failotu ke ne hoko atu ʻa e tau lotu. Hiva ki he ʻEiki lahi ko Sihova ia, hiva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa. Taki mo meʻa hifo. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa kuo aofaki ʻi he potu toputapu ko eni, ʻi he kātoanga malanga pōleʻo fakahaʻele-taʻu kuo tau situʻa ki ai. Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Tuku ke u fakafou ʻa e kāingalotu Moʻunga Heamoni, ʻa e kau toulekeleka kuo mau taku ko e kau mataʻikoloa moʻui kinautolu ʻo Moʻunga Heamoni, siʻi niu, potauaine, leka, ikuola, pea pehē kia Fisitalia pea mo Ipu, mo Sanisaite, Latu, mo e kāingalotu ʻo Moʻunga Heamoni, pea mo e kau fakafofonga kosipeli ʻo e ʻapi ko Vai ʻo e Moʻui. ʻIsa, he hala koā ke u fakafofonga atu ʻa e fakafetaʻi ʻa e Māhina Ngāue ʻo Kalani Manukau, ʻumaʻā ʻa e kāingalotu ʻe 36 ʻo e Vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Naʻa mau pehē ʻoku tonu haʻamau laka. Fakafetaʻi ki langi taupotu, kuo ke ʻave kimautolu ʻo mau vīsone ki loto tatau ʻi he māvae taʻu fakaʻitāniti ʻo e 2017, pea mau tūʻuta ʻo fai tangane homau loto. He kuo hapai kimautolu ʻe Sātai Sihova ʻEla ʻEloha mei he taʻu kuo tau situʻa ki ai. Pea mau tuʻu ʻi he kamataʻanga e taʻu ko eni kuo mau hangē ha vao masalu ngāue ʻi he māʻoniʻoni fakaʻotua kuo ke ʻave kimautolu ki ai. Mau fakafetaʻi naʻe fai ʻa e muimui ʻi he ʻEiki taupotu, pea ne fakatūʻuta kimautolu. Ongo mālie e huafa, fielau. ʻOku ongo mālie naʻe fakahoko mai ʻe ha lotu moʻoni mo ha māʻoniʻoni ʻi he houa fakakoloa ko ē. Pea ka tāpuni heni ʻa e houa fakaava ʻo e uike lotu. ʻoku ngana. He kuo mau fanongo ki he ngaahi afo koula ʻo loto tatau mei he feituʻu na. Pole taki ai ʻa Moʻunga Heamoni pea mo Vai ʻo e Moʻui. Pea kuo mau tō ke fonongaʻia ʻa e fuʻu taʻu ko eni ʻi he māʻoniʻoni, he ʻoku ne tataki ai kitautolu. ʻOiauē ʻa e koloa fakaelangi, ko e toʻofia ʻemau lau mo lau ʻa e veesi ʻo e Saame ʻa māmani fulipē ko ē. Ka kuo ongo makehe ʻi he pō fakaelangi ko ē. Pea ʻoku ou fakafofonga ai, tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻa e fakamālō mei he takele ʻo ʻemau moʻui ʻi he houa ko ē. Ko ʻetau kiʻi kamata ʻetau uike lotu, ka hili pē eni kuo u kini atu ʻa e kaveinga. Pea tau tali lotu, pea te u fakaʻosi atu. Pea ka hili ia, te tau hili tuku, pea u kole. Kia lotu moʻoni, kuo tau mamata ki ai he pō ko ē. Ke tuku haʻatau tāpuaki mo ne fakaʻosi ʻa e uike lotu kamata ʻo e 2018. Siasi, ko e kaveinga ʻoku tau tūʻuta mo ia, ke fakafetaʻi mo fakamoʻoni ʻa e siasi. Ke fakafetaʻi mo fakamoʻoni ʻa e siasi, ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi he moʻui ʻo e fakataimi ʻo e māmani ko eni. ʻI he moʻui fakataimi ʻo e māmani ko eni. Pea ko hono finangalo ke fakataimi e meʻa kotoa. ʻO kau ai e taʻu kuo tau situʻa mei ai, pea mo e taʻu foʻou 2018 kuo tau tūʻuta ki ai. ʻOku poupou ki ai Koheleti vahe 3, veesi ʻuluaki. Ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai hano taimi, pea mo hono ʻaho kuo kotofa ki he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi. Ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai hono taimi, pea mo hono ʻaho kotofa ki he feinga kotoa ʻi lalo langi. Siasi, fakafetaʻi pea fakamoʻoni ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi he moʻui fakataimi ʻo e māmani ko eni. Pea ko hono finangalo ke fakataimi e meʻa hono kotoa. ʻOku taimi ʻa e meʻa hono kotoa. Tau tūʻuta ʻi he taʻu foʻou ko eni, ko e meʻaʻofa eni kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ko e taimi. Ko e taimi pea ʻoku fakamanatu mai ʻe he kaveinga pea mo e folofola ʻo e pō ko eni, ʻo e pongipongi foʻou ko eni, ʻoku fakataimi. Talavou mo e finemui, vakai, hanganaki ngāue, ʻo vakai ki hoʻatā. Ko kitautolu, mātuʻa, tau tokanga, he kuo taitō e laʻā. Fakataimi ʻa e moʻui ko eni. Fakamoʻoni ki ai he taʻu ko eni, ʻamanaki ke tau fonongaʻia ko eni. ʻO fakamoʻoni ki hoʻo tui ʻa e siasi, ko ʻetau ngaahi ngāue kotoa he siasi he taʻu ko eni, ke fakamoʻoni heʻetau tui ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi he moʻui fakataimi ko eni. Ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi he moʻui fakataimi ko eni. Pea ko ʻetau fakafetaʻi ia he pongipongi ko eni, mo e kamataʻanga ko eni, he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene pule fakataimi ko eni. Pea tau fiefia ai, koeʻuhi ʻoku kotofa. Pea ko ʻetau fakamoʻoni ʻi he siasi he taʻu ni. Lautohi Faka-Sāpate, Potungāue Talavou, ʻetau hiva, ngaahi kalasi ʻaho, ko ʻetau meʻa ʻe fai ʻi he taʻu ni, ko ʻetau fakamoʻoni ʻi he tui hotau loto mo ʻetau ngāue, ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi he moʻui fakataimi ko eni. Fakamālō foki ki he fakakoloa ʻoku fai. Pea ʻoku nau ʻave kitautolu ʻo tau teitei langilangi ʻo e kelesi, ka ko ʻetau kaveinga, kamata ko ʻetau tau ui ke lotu. Ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi he moʻui fakataimi ʻi māmani. Pea ʻoku ne finangalo fakataimi ʻa e meʻa hono kotoa. Fakalotolahi atu. Fai ha fakafetaʻi, pea mo fakamoʻoni ho loto, he taimi ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi he moʻui fakataimi ko eni. Ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Mālō. Tali. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū e ʻofa. Fakafetaʻi. Tali ʻEiki. e Hau, ʻo e ngaahi hau. Tuʻi ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Pule fakaleveleva. ʻOku mau fakatōmapeʻe ʻi ho ʻao ʻo fakamoʻoni atu ko e kau angahala kimautolu. ʻOku mau hūlā ʻi he taʻataʻa naʻe lepa he kolosi. Fakaʻatā mai ke fai ha fakataufolofola ki loto tatau. ʻOku mau fakafetaʻi ʻi he maʻu taimi. Pea ʻoku mau fakamoʻoni atu ʻoku fai tangane homau loto mo homau ʻatamai mo homau laumālie ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko ē. Fakafetaʻi hoʻo hapai kimautolu mei he taʻu motuʻa ni ki he taʻu foʻou ko ē. Fakafetaʻi ʻa e faifai pea lave māfana mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻo fetaiaki mo ʻemau moʻui angahala. Mau fakafetaʻi ko e taimi e meʻa hono kotoa. Pea ko e taimi e pō ko eni mo e hengihengi ʻuluaki e taʻu foʻou ko ē. Kuo ke fakafoki homau laumālie. Thank you, Jesus, for restoring our soul. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia kuo mālie e huafa? Kuo ke fakafoki homau laumālie. ʻOku ke taki kimautolu ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga pē ko ho huafa, Sīsū. Fakafetaʻi ʻemau koloa pea mau fua e pongipongi ko ē. Pea mau fakamoʻoni atu ʻa e mafi ʻa e ʻAfiona ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Pea ko e taimi eni ʻe ʻAfiona kuo ke fakakoloa ʻaki kimautolu. Pea hiki homau leʻo ke kalanga ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā. ʻOtua, kamata e taʻu ko eni, fakafofonga atu ʻa e fanga sipi kuo ke tuku ke fai e tauhi fakafaʻē kiate kinautolu. ʻAtonai, fakanonga ke hū ʻemau angahala kimautolu. Maʻu atu pē ke ongona e ngaahi toe mo e tangi mo e fakafetaʻi ʻo e pongipongi ko ē. Mau ongoʻi ʻa e toʻa ke mau laka ʻi he taʻu ko ē. Ko e fanga sipi ko eni kuo ke tuku ke fai e tauhi. ʻOku ʻikai ha ivi, ʻoku ʻikai ha mālohi. Ka ʻi he pongipongi ko eni kuo ke fakafoki homau laumālie. ʻE ʻoku ou loto toʻa ko e faʻē ki he vahefonua ke hūfia ki he ʻAfiona e fanga sipi. Maluʻi honau ngaahi fāmili. ʻOua naʻa tuku ke luki ʻe he fili ʻa mautolu. Fakahaofi kimautolu ʻe he kāinga lotu ʻe 36. Ke mau fou ʻiate koe ho māʻoniʻoni. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ko ha toe huafa ʻo e vahefonua mo e Metotisi. Ka ʻi he huafa ʻo Sīsū te mau muimui atu he taʻu ko ē. ʻI ai ha ngaahi fakaʻotua fakasino te ke faitoʻo. ʻI ai ha ngaahi ongosia fakasino faitoʻo. Ha ngaahi pōpula fakaʻatamai mo fakaeloto. Pea ke ʻai kimautolu ka mau muimui te ke taki kimautolu ki he hala māʻoniʻoni he taʻu ko ē. Fakamālō atu ʻo taimi e meʻa kotoa ka mo finangalo. Fai tāpuekina tangataʻeiki palesiteni mālōlō. ʻOiauē, kuo ne hoko he pō ko ē mo e hala fakakava mei mautolu ki ʻitāniti. Kuo ne ʻave kimautolu he toafa laumongamonga. Mau fakamoʻoni ʻa e tafitafi mālie e ngaahi vai he pongipongi ko ē. Sīsū, fai tāpuekina tuʻu ʻa e ngaahi ʻaho. Ke ne kei hoko atu ʻa e leʻo ʻafea ʻi he fakahoko ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fai tāpuekina ia mo e kiʻi ʻofefine kuo tuli mui holo ai. Pea pehē ki hona loto fale. Tāpuaki mo ke fakamonūʻia. Fai tāpuekina mai ʻa e kāinga lotu ʻo mai e moʻui pea mo Moʻunga Heamoni. Siʻi kau ai ʻoku mau ʻi heni ʻo kamata e uike lotu ko eni. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaloʻofa ka ke ʻoʻofa ki. Maluʻi, tataki, hinoʻi. Pea tala ʻIo. Pea mo e ʻAfiona. ʻIo. ʻOku mau kole kātoa e ngaahi mālohi. ʻIo. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻIo. ʻĒmeni. Mou kātaki, mo e hake tau himi tuku. Pea kole ki he tangataʻeiki ke ne toki kelesi. Himi tuku, 510. ʻO himi. Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. Veesi fakaʻosi. Meʻa tatau pē moʻoni, hono ʻuke pē sia. ʻOua ʻe ke momoi, ko siʻoku ngata. Mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai, ʻoku fiefia ʻa homau loto ʻi he kamata ʻa e taʻu foʻou ko eni, kuo ke ʻomi moʻui kimautolu ki ai. Mālō. Ko e fakamanatu mai kiate kimautolu, ko e ʻīmisi, ko e moʻui, ko e meʻa kotoa ʻoku mau maʻu, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻAfiona. Pea taau pē ia ke mau foaki kātoa pē ʻemau meʻa kotoa ki hoʻo ʻAfio. Pea mau nofo ai ʻi he nofoʻanga ʻo e māʻoniʻoni fakaʻotua kuo ke ngaohi kimautolu ki ai. Mau fakamālō ʻi he kamata e taʻu foʻou ko eni. Pea fai homau fakamanatu, naʻa ke ʻoʻi kimautolu ʻi he taʻu motuʻa, ke mau moʻui māʻoniʻoni. Ka naʻe lahi ʻemau tō mokumu, koeʻuhi pē ʻoku vevele e ngaahi meʻa ʻa māmani kiate kimautolu. Pea mau fai hamumu ai pē ʻa e moʻui, pea mau sio ai pē kiate kimautolu, kae ngalo ʻa e meʻa naʻe faʻu ki ai kimautolu ʻe hoʻo ʻAfio, ko e māʻoniʻoni. Kuo toe fakamanatu kimautolu ʻi he fakaʻosi ʻo e taʻu kuo hili, ke mau hulaka ki he taʻu foʻou, te ke kei fai ai pē ʻa homau ʻoʻi, ʻo ʻoʻi kimautolu ke mau moʻui ki he meʻa naʻe faʻu kimautolu ki ai, ko e māʻoniʻoni. Mau māʻoniʻoni ʻi he lea, mau māʻoniʻoni ʻi he fakakaukau, mau māʻoniʻoni ʻi he moʻui, mau māʻoniʻoni ko e husepāniti, mau māʻoniʻoni ko e uaifi, mau māʻoniʻoni ko e fānau, mau māʻoniʻoni ko e fāmili, mau māʻoniʻoni ko e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi, pea kuo mau kaungā ʻea ai pea mo Sīsū Kalaisi ki he taloni tāpuhā ʻo e ʻAfiona. Ha toki kakai monūʻia ka ko kimautolu, meʻapango pē ʻOtua, mau moʻui ngalo. ʻE faʻa ngalo ʻiate kimautolu ʻa homau monūʻia, pea mau afeʻi kimautolu he mālie ʻo māmani, pea puli ai ʻa e fonua lelei ʻoku mau fononga ki ai. ʻOku ou kole ʻe ʻOtua, tokoniʻi kimautolu he taʻu foʻou ko eni, ke mau foaki kātoa pē homau taimi ki he ʻAfiona, he ko e ʻAfiona ʻoku tatau ʻa e taimi kotoa pē ki ai, ka ʻaho ʻoku ʻOku ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Ka poʻuli, ʻoku ʻafio ʻe he ʻAfiona ʻi he meʻa hono kotoa pē. Pea ʻoku ke ʻafioʻi kimautolu he taimi hono kotoa pē, he ko e taʻengata pea aoniua hoʻo ʻAfio. Tau fononga muʻa mo koe ʻi he taʻu ni. Pea tuku ke mau tuli ko e kaunga sima ki he māʻoniʻoni, pea mau kole ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ke ne nofoʻia kimautolu he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Pea faifai pea hoko ha meʻa fakaofo, ʻo hangē ko ia naʻa ke fai he taʻu kuo hili, pea mau ofo kātoa hake pē uoke, ʻo fai meʻa fakaofo ʻa Sihova maʻatautolu, pea tau ke mau fakafetaʻi ai. Mau fakamālō ʻi hoʻo tauhi hoʻo siasi. Malanga kuo mau fai he fakaʻosi ʻo e taʻu ko ena, ʻoku mau kole ʻOtua, ngāue ho Laumālie ʻi homau loto, mo homau ʻatamai, pea mo ʻemau moʻui. Ke ʻoʻioʻi kimautolu, ke mau tuʻu ʻi he māʻoniʻoni ʻi he taʻu foʻou ko ē. Ko e taki lotu, pea mo e muʻa lotu kuo fai ʻe hoʻo kaunanga ʻi he efiafi he pō ko eni. ʻOku mau kole tāpuekina fakataha kimautolu. Tāpuekina kimautolu, pea mau nofo ko ho kakai, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni.